Iha etapa 4 Tour de Timor, ne'ebé hala'o husi diresaun Ainaro mai postu administrativu Hatubuiliku, kontinua lidera husi siklista internasionál, tanba sira konsege termina iha primeiru lugár to'o kuartu lugár. Entretantu, siklista timoroan, maske la sai primeiru lugár, maibé sira konsege hatunu duni performa ne'ebé di'ak, tanba antes ne'e iha etapa tolu dahuluk, siklista sira termina de'it iha sestu lugár, maibé iha etapa 4, sira konsege termina iha kintu lugár. Iha eventu Tour de Timor tinan ne'e, kompete tuir klase hanesan Sub-23, klase elite, klase master, no klase veteran. Tour de Timor etapa 4 ne'e, la'o ho di'ak tebes tanba konsege hetan entuziazmu maka'as husi komunidade no estudante ne'ebé hela besik iha dalan ninin, hodi fó apoiu maka'as ba siklista sira ne'ebé tuir eventu ne'e. Iha klase internasionál, lidera husi siklista Portugal David Belo, ho durasaun tempu oras 2 minutu 18 segundu 4, hodi husik hela siklista australianu Craig Cook ho segundu 6, tuir kedas ho siklista Portugal Valerio Ferreira, no Toshio Kunli husi nasaun Japaun. Klase nasionál nafatin lidera husi siklista Jacinto de Jesus, António Almeida no Leonel Fernandes. Iha klase internasionál nafatin lidera husi siklista Portugal Celina Carpinteiro, Gina Araújo husi nasaun Austrália, no siklista Valeriano Tuturima husi nasaun Indonézia. Iha klase nasionál, siklista Domingas Catarina nafatin lidera iha primeiru lugár, tuir kedas ho siklista Maria Lou Marçal no siklista Francelina Cabral. Etapa ikus ba Tour de Timor tinan ne'e sei hahú husi diresaun Hatubuiliku ba kapitál Dili. Clementino Maia, Nuno Freitas hato'o reportajen.